Dvni dvrá hó svra tiq pè ó angò shvngø̀mré rì kaq svng. Shvngø̀mré rìé mèpvng dvbán nø dø vyà weò mvrà nø kangte ó sùng we svng vrá shìlv́m íe. Wervtnø mèpvng dvbán nø ya Mako kàru 17 tut svng shvngbeí èrø daqnøng wa nø dvkam we wa. Angcøni we mèpvng dvbán tut wa nà ke. Lónì nø Mako lèga 17 tut rø vpshà rì shvngbe wur hangshìlv́m wa í wa. Svra pè go wa nì shvngbe hangshì daq wa. Èkvt svra pè nø shvngø̀mré svng rìé. Mako lèga nø 17 tut nø ma 16 tut wa le. Lónì nø kvt nø mvrà vyà weò mvrà nø kangte sùng we wa lò. Vkvt nø hólv́m wa í. Ó, a lø vrá shìlv́m wa í wa nø. Svra pè shì nø we wa í. Dvni nøngmaq gǿ nì gǿrv̀m Gvray mòngkà taq kèní tiqlvngcè nònggùn lushìlv́m rvtnø svng bǿngà we nø ya Roma kàru 8 tut 18 cì. Kadø íe wani yamril taq dvshàlv́m rì nø dvgá ni nøngmaq kaq dvtanlv́m í lòng we ngv̀r dvgò nvng shvbóng mvtv́ngshì wvng nø dvdvmòe. Rvnø tiqkvt rì o kadø íe wani yamril taq dvshàlv́m rì nø dvgá ni nøngmaq kaq dvtanlv́m í lòng we ngv̀r dvgò nvng shvbóng mvtv́ngshì wvng nø dvdvmòe. Rvnø Yohan 5 tut 44 yv́ng ø namaq nø tasv̀ng dvgùng zíkelv́m lòng svng wa èlánøng nø ang tiq gǿ wa vpè Gvrayí zira we dvgùng svng nø mèlánøng rvtnø namaqí kadø wa ngà svng lèkv́m shà mì. Deni mòngkà taq kèní rashì yǿng we mòngkà vgō nø døngman we dvgùng. O, mìkèn mìngkuí nø စစ်မှန်သော vdì wa. O, døngman we dvgùng wa we dang taq kèní svmaq zø rashì yǿnge. Gǿní gǿrv̀m nøngmaq rvgaq tø̀m svng shvngbe nø vdòng taq vl we laqyà tiq lòng nø kapà wa í ma wa ni nø attention wa we. Vsvng í attend dekaq svng gvyuq caq ra lòng zà. O, shóngshàì we tiq pv̀n laqyà v̄le. Nøngmaq téì rì wa gø mø̀í cv̀mré cv̀mtvng rì gø yà ngì. Angmaq cv̀mré gùni cè rì gø angmaq kaq svng svmaqcè mvgvm dø wa màshvla dø gvyuq mècaq bó kèní nø angmaq tété chérshì nø o. Wedø angmaq kaq svng attention, angmaq kaq svng vyé lùlv́m rvtnø vzá wedø angmaq vdòng taq gø welòng vl we svng nøngmaq í yv́ng mì. Cv̀mré gùni wa mvtaq shaqré shaqtvng shvngbe gø rvtnø vsvng wa pv̀n nø o, apè nø zà mvdaq dárì, apè nø zà bø̀n dárì wa nø o vsvng í wedø shvringlv́m lòng kaq svng shvwé shàì we vtàng laq í la. Nøngmaq gǿrv̀m dòng taq vle wa nø yv́ng mìnshì. Selfishness, dvgō góng càn we. O, vdè dvpvt wa dvdvmshì we nøt vle. Inìgø dèní nøngmaq Gvray angcèrì, nøngmaq Yesu kaq svng shá bǿshà we angcèrì taq kèní yv̀ng nungò dvgvp. Vzv̀ng nø nøngmaqí, nøngmaq dvpvt wa dvdvmshì. Gvray kaq svng mvsháì we rvtø̀ taq nø nøngmaq ngà dvpvt wa dvdvmshø̀ng we, nøngmaq dvpvt wa dvdvmshàì we. Anìgø Gvray Kristu Yesu nøngmaqí vtō bǿshà we ni yv́ng kèní vsvng dvpvt dvdvma we gø nøngmaq vdòng taq vl lá mì. Pàwálv́m wani nø Kristuò vdòng taq vl we nøt nø nøngmaq vdòng taq tiqni nø tiqni nøngmaq dvcøpshàì dø tiqchá welòng nø nøngmaq vdòng taq vl daq rvtnø nøngmaqò selfishness rì gø Gvray angcè yv́mshà ni kèní vsvng kaq svng dvdvma we gø nøngmaq vdòng taq vl vdù we. Pàwálv́m wani nø yalòng nø nøngmaqò jórnònggùn kèní mø̀í Gvrayò jórnònggùn kèní we. Haleluya. Wervtnø nøngmaq vdòng taq shvla we í dv́ngte shvngbe gø Gvray yv́ng kèní dì we í rvtnø nøngmaq vdòng kèní nøngmaq vjàng bashà góng laq yà kèní bung we nø í mvdá. Bung gø mvlunshì pàwálv́m wani nø bashà góng nø vdè dvpvt í we Gvrayò laq yà nø vsvng rì pvt gø dvdvm màe wa lòng kaq svng. Yv̀ng Gvray Kristu í we rvt nø shaq vshashaq íe. Tø̀lv̀ng rø bǿshà Yohan kàru yv́ng gø Parisi rì svng angní a lò we kà íe. Namaq nø vsvng shvdadaq dvgùng vzí kèlv́m ò gvzà èlánønge. Vsvng í zira we dvgùng kaq svng namaqí gvzà shèringnønge wa. Ya jǿng lè gvzà yà mvdvgvp nøngmaqí shvring shvtaq bø we nøngmaq lvbán cø̀n lvbán ni lvbán cø̀n kùngà lushàì we svng rì mvmè yv́ngshì Abraham, Yaku, Isak maq, Jakob maq, mø̀í maq nøngmaq jǿng lè gvzà dvzv́r Polo maq Pita maq kùngà lushì rvm nøngmaq kùngà lushàì we svng rì gvzà yv́ng lúnshì í we. Jǿng lè gvzà ang jǿngni Gvrayí zi we dvgùng kaq svng Gvrayí zi we cip mv̀ndò vdìe wa lòng kaq svng lú nò we vsvng rì vl dø tiqdvchá ni Gvrayí zi we dvgùng kaq svng mvlú nò we vsvng rì gø vle wa lòng kaq svng yv́ng lúnshì. Nvmbat tiq yv́ng nø íni nø nvmlat taq yà ngì Gvrayí zi we dvgùng kaq svng mvlú nò we vsvng rì yv́ng gø tø̀lv̀ng í rø bǿshà yv́ng gø Farisi rì báe. Pàwá lvmà ni nø angmaq nø vsvng gvzà lú rvgaq angmaqí shvngøt kàrì shø̀n we we angmaqí dvtú kàrì shø̀n we we íni gø angmaqí mvcà nò we Yesuí yv̀ng kaq svng shàò we nø vsvng í zira we dvgùng kaq svng namaqí te èlánønge. Ngàí zílv́m wàì we dvgùng kaq svng namaqí yv́ng mènønnøng Farisi rìò vdòng taq Gvrayí angmaq kaq svng shvngøt we angmaq kaq svng tvnú we wa we kaq svng yv́ng lú rá nø Gvrayí zi we dvgùng kaq svng íni nø kagǿ màí lú nòe. Tø̀lv̀ng shø̀n bǿshà we yòngjì chv́ng paqkì nøngmaq ya jǿng lè gá dòng taq zá dv̀nzø̀ng e. Í we tiqmaq nø kadìe. Jǿng lè gá yv́ng nø wedv́ngte bø̀ng mvshv̀ng we ínìgø angmaqí wà we bv̀nlì nì angmaqí nøngmaqí kadv́ngte mvshø̀ nì we ínìgø angmaqí tvnúò we bv̀nlì nì nø zá ring we bv̀nlì nì a we svng yv́ng lúnshì. Gvrayò kàshvbóng kèní tiq lòng shø̀n nì. Neman, sirjì pè Neman ò ang shuq mè kaq svng yà ngì. Ang nø Neman chø̀m taq, ya sirjì pè chø̀m taq ang nø vshuqcè tiq mè bú kèní a we tiq mè cè íe. Inìgø ang kàng pè yadø nunàí yadø za we svng angí yà ngò dvgvp angí lú nò dv́ngte angí kapà shá we welòng kaq svng ang kàng pè kaq svng angí dvta lú nòe. O ngà ang kàng pè nø ngà Israel móng taq døngman we Gvray kadø tøtshú vle. Wegǿ yv́ng di nø ang røtshì nìnø ang jǿngni angò nunà lòng bana íe wa nø ang taqkèní ang nø vshuq wa íe. Inìgø ang vdòng taq vl lòng kaq svng angò ang kàng pè kaq svng angí dvtan lú nò we íe. Wervtnø dèní kaq wa lv́m yarì kaq svng shø̀n mìngè ma wani dèní shvngø̀mré vdòng taq gø nøngmaq vsvng rì tiq shvlē taq ya program zayø taq nø o tiqmaq svng nøngmaqí nvnvn yà ngì. Inìgø angkvt kvt program lèga taq mènà bánøng we màbáshaq vlē yv̀ng we svng rì gø gvzà yv̀ng. Gvzà dèzaqshìnøng gø gvzà yv̀ng. Pàwá lv́m wà nìnø vsvng í gvzà yv́ng shvlá we yalòng taq mènà bánøng we ínìgø namaqí mèyv́ng mvdv́mshì yv́ngø èwà bǿ lòng nø èwà nøng we bv̀nlì í dv́ngte nø Gvrayí yà mø̀í wa lòng kaq svng shálaq bǿì. Tø̀lv̀ng shø̀n bǿshà dø nøngmaq svng nø attention wa lòng kaq svng gvzà shø̀n íe. Wervtnø shvngø̀mré dòng taq pyvtdvna pungshaq we nø kadø í rvtø̀ taq í má wa nìnø. Ngà yadv́ngte dvzaqshø̀nge. Vlaq wulaq lè ngàí. Dv́ngte svng mvtuq ke. Tiq gǿ gø mèdì rá nøng ke lvbán cǿng kung si yà nìgø ngà svng nø wedø wa nønge. Ngà svng nø shvrà mèzíshà. Ngàí yadv́ng pà mvwá ngò nøng gø ngà svng nø arí nø yé mèlv́m dvrà wa we wa lv́m gø. Vchàòe pà wa lv́m wà nìnø attention wa lv́m kaq svng vsvng í shvgún vdu dv́ngte, mèshvgún lóng kvt mvgø̀rlv́m svng laq yà kukèní vchàòe. Inìgø dèní Gvrayí zì we cip màndó vdìyè wa lòng nø vsvng í mvsháò yv́ng we Gvray dvpvt e wa lòng bv̀nlì íe wa lòng kaq svng yv́ng a gø mì. Amen. Wervtnø vsvng í mvyà ngò we nìgø vsvng dvpvt nà kóng vdòng yv́ng gø vjú èrøtshì nø èkórshì kèní nø Gvray yv́ng kèní nàí cip màndó vdìyè døngman we dvgùng wa lòng kaq svng èlú nø. Haleluya. Wervtnø vsvng ne yv́ng gø nøngmaqí wa mvdaq wa we mø̀í nøngmaqí walv́m shvlē gø vm shvlē gø vle. Vsvng mørdv̀ng yv́ng gø júrøtlv́m shvlē gø vle. Inìgø vsvng í mvyà ngò yv́ng gø vsvng í mvsháò yv́ng gø nøngmaqí walv́m waì we bv̀nlì gø vm shvlē gø vle. Vsvng wa nø angcǿngì nà kagǿ èíe wa lòng nø waì. Vsvng kagǿ gø mèyv̀ngke èwà we yv́ng gø èwà we bv̀nlì vsvng kagǿ gø mvsháò ke nà kadø ècúnshìe wa lòng nø welòng nà vjø̀m nàò kadø pitching íe wa lòng kaq svng shá mvnshì. Vlv́m wani nøngmaq tiq kaq nø í nøt cv̀mlv́m angpv̀npv̀n hǿ mìe, nøt dvshàlv́m angpv̀npv̀n hǿ mì dvgvp tiq kaq nø rvmnvng rvmchv́ng rì nà adø nà cv̀n daqke gø tiq kaq nø hø gø mvneshìlv́m dvchàì o. Iwe pà nøngmaq kaq wa shàìe. Vdvt nàì cóngcè o adø cè nvnggøp cè wa dø cè wa shàì. Høshà iwe ya nøngmaq vdòng taq nø kapà lòng nøt dvshàlv́m lòng nøt bùmlv́m lòng vl shàì we wa. Wervtnø ya vsvng í mvsháò we mvyà ngò we vdòng taq èí lòng nø nàò pitching vcit màn íe. Wervtnø Gvrayí nøngmaq kaq svng angí zílv́m í we dvgùng kaq svng èlánøng. Vsvng í zìrà we dvgùng welòng nø mvdøng mvman we. Mvdøng mvman we shø̀n gaq nøngmaq tiq gǿ nvng tiq gǿ gvzà shvla wedø zìzaqshì wa. Werì nø we màshvla wa nø shø̀n ò we mì. Inìgø tiq kaq nø svng dòng taq pà bǿnshá ma wa nìnø nøt dòng yá nø màvl o. Zan nà nø zà ni bø̀n lv́ye o. Taq wa kí nø nøt dòng yá nø shvgùn lv́m nøt nø màvl we í we. Wedø o dau yaq wa we vl shá we. Dau yaq í we we vl shá we. Í we Gvrayí kadø ku nøngmaq kaq svng yà. Nøngmaqí wàì we í dv́ngte nø dawøng yaq mø í dv́ng nø zá chaq ngè nv̀mchvng íe. Pàwálv́m wà nìnø nøngmaqí dawøng yaq wàì wà lúngì ke tiq kaq døngjá gvzá lìshì sháò we. Welòng døngjá gvzá lìshì sháò we. Íe kàng Yesu nø ang jǿngì angò døngjá nø lìshì nà ngè wàì o ang døngjá nø yòlé wà lòng kaq svng shá lìshì. Wervtnø Gvrayí nøngmaq kaq svng nøngmaqí kapà wàìe, shvngø̀mré dvpvt kapà wàìe. Vsvng í mvsháò we ínìgø nøngmaq kadvng taq dvzaqshàì nìnø cv̀n dvtut weyv́ng dvzaqshì laq ngì. Gvray vsvng í ja gvzaqshì laq dø wa màe zá jvwaq mì. Wa nø mvshø̀n nìgø laqì Gvrayí lv̀ngdø̀m angni taq dvzaqshì dòngè nà góng wa we golv́m nòng lúnlv́m vchvk tvng íe. Haleluya. Wervtnø nøngmaqí wàì we dvzaqshàì we í dv́ngte taq Gvrayí zì we cip màndó vdìe wa lòng kaq svng lá laq lú nì, welòng kaq svng yè laq lú nì. RCC shvngø̀mré kaq svng mònggàn dø̀ngí shálv́m rvtnø mvsháò nìgø laqì í we nøngmaqí wàì we í dv́ngte nø Gvrayí sháòe ma. Nøngmaqí tø Jvnù mì we bv̀nlì í dv́ngte taq Gvray nøtshø̀m lv́m vle ma. Gvray ang jǿngni RCCC í èwànøng we bv̀nlì nø vdùe wa nø dvgùng zílv́m vle ma. Welòng vchvk tvng íe. Mòngkàn dø̀ng shvngbe shvngø̀mré ni o RCC shvngø̀mré èwànøng zá shvlae wa nø mvshø̀n rá nìgø vyi vdi. Gvray shvlae. Gvray vdùe wa nø. Gvray dvgùng zílv́m nø vchvk nø wa nø kà svng yà nøngshì. Welòng nø shvngø̀mré ku kèní gø nøngmaqí kàbà wa íe. Nøngmaq shvngø̀mréò Gvray shóngwv́mshì we dang taq, chitchì shóngnøt dang taq, Gvray shóngnøt dvtan we taq ang jǿngni nøngmaqí wá lú nì ma. Svng rì nø shóngnøt bá we vsvng we svng. Yarvgaq tø̀m taq, yanila taq. Shóngnøt bá we, shóngnøt kaq svng ang jǿngni ချစ်ခြင်းကို ဆောင်ရွက်နေတဲ့အရာ O, shóngnøt kaq svng bá we vsvng rì gvzà vle. Wervtnø Gvrayò shvngø̀mré í we, shvngø̀mré vdòng taq shóngnøt dvtan ke we màvl kèní nø, welòng kaq svng vsvng í dv́msha mvlú nò kèní nø, nøngmaq í yv̀ng jǿngni Gvray dvgùng, Gvray í zì we dvgùng lúnlv́m rvtnø waì we nvng mø̀í wa lòng kaq svng yv̀ng lúnshì. Nøngmaq wervtnø shvngø̀mré vdòng taq Gvrayò shóngnøt tiq gǿ nvng tiq gǿ dvtan kelv́m nò vchvng. Rvtnø kv́mnøt taq nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ shvdøngshìlv́m nò gvzà vchvng. Tiq Piter kàru 2 tut 7 ciq yv́ng kadvwa má wà nìnø, èkv́m í nøng we namaq vdòng taq ngø̀r dvgùng vle wa. Amen. Wervtnø nøngmaq Gvray kaq svng ká mì we angcè vdòng taq nø ang chǿngni ngø̀r dvgùng wa lòng vle wa lòng kaq svng yv́ng laq lú nì. Rvtnø nøngmaqò myolichin nøngmaqí vlǿ mì we nø kàbà íe wa lòng kaq svng. Nøngmaqí vlǿ mì we nøngmaqò myolichin kaq svng tiq gǿ nø tiq gǿ, té nø té wa shønshøn lìnlì dvtá kè we, nònggùn zí kè we shvngø̀mré ku kèní nøngmaqí wá lú nàe. Dèní shvngø̀mré dòng taq nøngmaq nø shvngbe ìngà o ku gǿ rv̀m nø nøngmaq vbáìe. Sholaqré rì vbáìe. Cv̀mré cv̀mchvng rì vbáìe. Shaqré rì vbáìe. Nøngmaqò gv̀ndaq gvzà chv̀ng. Sholaqré rì gø dèní Gvrayí ang chǿngni zì we dvgùng kaq svng sholaqré rì gø lálá lú nì. Adé Daniel nvng ang rvmnvng pè shø̀mpè svng yà mì. Angmaq nø koqkv́m rv́ngtv̀ng taq dvzømlv́m rvtnø vmaq shvlá vtv̀ng rì zílv́m rvtnø angmaq lvngà kaq svng o wedø shaqv́mlv́m rvtnø vgv̀nshaq íe. V́m aq nø wedø gvzá shù long kè vnvp nø góng rì yv́ng vnvp long kè koqkv́m pè kaq svng dvzømlv́m taq angmaq kaq svng gv̀nlv́m rvtnø wa we. Inìgø angmaq kadø wa è má wa nìyà. Nøngmaqí yarì kaq svng màv́m màvl í. Nøngmaq nø o kànyúng kànyv̀ng wa v́mlv́m íe. Wa nø angmaq nøt rvtshì. Ang chǿngni angmaq wedø nøt rvtshì nìgø angmaq kànyúng kànyv̀ng wa v́m we í nìgø angmaqò mv̀rshv̀m nø angmaqò góng nø dvgá rì vdø nø rì shvngbe o. Idv́ngte shvngbe v́m aò nø dvkú mò rì mvdv̀m angmaq nvp e wa lòng kaq svng nøngmaq shà rì. Yalòng yv́ng kí nøngmaqí kapà sholaqré rì ku kèní kapà nø lòng yùshì yv́ng vle. Gvray í nà sholaq lvpat taq Gvray í èzì we kùngà nà vdòng taq vle. Gvray í nà kaq svng èzì we lvpat kaq svng ang vdòng taq døngdøng wa rip nø ang dvpvt rvtnø dvzaqshìlv́m rvtnø Gvray zà gong íe. Dèní sholaqré rì svng Gvray gong. Byolv́m rì v́m aqlv́m rì zà vle. Tekaq nø US rì móng taq íwe nøngmaqí yarì kaq svng kadø wa nø là vtú dá mì. Kadø wa nø nøngmaqí shòlaq lé rì kukèní kadø wa nø nøngmaqí yarì kaq svng gùr lú nø. Dvgá tvrà ma Gvray vdòng taq nøt vkv́ngshì ra kvt, Gvray vdòng taq nà dǿnshì ra kvt, Gvray kùngà èzí nø ngàí yarì kaq svng gùr lúnlv́m Gvray vdòng nø wa nø kaq svng yv́ng lúnshì. Wervtnø dèyé အသက်ရွယ်နုပျိုခြင်းကို ဘယ်သူမျှ မထီမဲ့ မပြုစေနှင့်။ Wervtnø nà ècv̀m we lvpat taq dvgá svng í, apè nø svng í nø pà gø shì mvsháò pà íe. Shìni shàré mv-í wí nø dvdvm mvrǿ nò pà íe. Wa shvnv́m laq mv-vl we. O, vdè bè nø we lòng íe. Kagí gø nà kaq svng yv́ng mvtv̀mvm we laq mv-vl we. Kagí gø nà kaq svng apè nø shì dvdvm mvrǿ nò wa shvnv́m laq mv-vl. Gvray gǿrv̀m kaq svng nyan paqzí nvng zìnøt shá nø zishaq yà mì. Werv̀m kaq svng nøngmaq shòlaq rì ni gø dvdv̀m rà rì ni. Wervt dèni nøngmaqí dèn láì we vdèyè, စစ်မှန်သော vdèyè walòng kaq svng angtøni lálaq lúni welòng kaq svng nøngmaqí dvdv̀m Gvrayí vsvng í zi ra we ngø̀r dvgùng mvdv̀m Gvray í zi we, Gvray nàí èzǿngà we dvgùng, Gvray nàí tiqzà shìdòng ngè dagòng wa ègōngà we kaq kaq svng té nø té wa tá mvyǿnge wa we nøt mvcø̀n taqkèní nøngmaq cønshìlv́m lòng shvngø̀mré dòng taq gø dvzaqshìlv́m lòng zà chv̀nge wa nø kaq svng yv́ng lúnshì. Tòlò nøngmaqí tø̀lì tø̀lè rø bǿshà yv́ng nø Gvrayí ang, Kàng Yesuí ang zúnshìlv́m rvtnø lòzè o èlùv́m nøng a lùì mí ma. Wekvtní ang dvzv́rì nø dì yv̀ng Gvray á svng tiq gǿgǿ o svng tiq gǿgǿ nàmaq kaq svng kapálv́m èlùnønge wa nø èvl rvtnø kvtkèní nø kàngpè zø̀mdv̀nge èvl wekvt angmaqí èzí daqnønge. Ang tø̀mí angmaq dìá mì dø tiqdvchá kàmàyé. Angmaq kaq svng lù nø kapálv́m rvtnø yalòzè go èlùnønge. Kàngpè zø̀mdv̀nge wa nø angmaqí shø̀ nò kvt svng rì angmaq kaq svng zí bá wa lòng kaq svng yv́ng lúnshì. Wervtnø Gvrayí nøngmaq gǿ nì gǿrv̀m kaq svng dèni zø̀mdv̀nge. Gvray kàngpè ngà zø̀mdv̀nge wa nø shø̀n we rvtø̀ íe. Wervt gǿ nì gǿrv̀m nøngmaq shvngbe cúnshàì we angmì taq kàngpè ang jǿ nì ngà kaq svng zø̀mdv̀nge wa we nøt mvcø̀n gà laq lú nì. Màlòng kaq svng shá dǿm laq lú nì. Wekvt nøngmaq dòng taqkèní Gvray dvgùng bùnglv́m v̄le. Nøngmaq nìnøng pàmvrá zè nøngmaqí shvlē bǿshà o. Nøngmaq nøngshv́l taq zà gǿ nì gǿrv̀m gø sekgvt shvpshà we gø v̄le. O svnǿng wa màdú yv̀ngì dènǿng wa lúnlv́m. Svnǿng vlé yv̀ngshà we mvràrì dènǿng màlélv́m rvtnø ngà kv́m ènàmaq gǿ nì gǿrv̀m shvngbe gø Gvray kaq svng tvleshì we èwà vpshà. Wa lòng kaq svng kv́m nøngmaq dòng taq enthusiasm wa we o seq a wedø nvnnvn kadø íe nojáchøn wa lòng enthusiasm shòshò wa nø í wa lòng vdòng taq nøngmaq vdòng taq tiqni nø tiqni wedø yúmshà we tiq pv̀n íe. Enthusiasm wa lòng nø nvmlat rvtø̀ taq apv̀n wàlv́m íe ngà dènǿ apv̀n wàlv́m íe. Ayv́ng døng nø adv́ngte dvdaqshìlv́m íe. Shvngø̀mré adø adv́ng taq dvzaqshìlv́m íe wa o. Commitment vzaq wáshì nøngshv́l taq la wáshì vm nìgø January shvlá í nø mvme se kv́m e o nònggùn gá zaq ra zaq ra dvshv́m nø í we February høq a nò kaq svma se nònggùn yúm daq e. March kaq kèní nø rá mvme se yúm vm e o. April taq kèní nø tvne ne mvng dø shv́m vm e. Wervtnø enthusiasm nøngmaq dòng taq shòshò wa nø ní dvzaqshìlv́m íe wa lòng nø Gvray dòng taq nvnnvn nònggùn mèlúshì dènǿ dè o wedø nònggùn mèlúshì kèní nø wedø yúmshà we íe wa nø, wa lòng kaq svng yv́ng shì nv̀mchv̀ng íe. Wervtnø, nøngmaqí dènǿng, nøngshaq taq, kapà wàlv́m rvtnø, nøngmaq tvlē shvpshà. Nøngmaqí kapà dvgømlv́m rvtnø, cegvt shvpshà. Welòng kaq svng Gvray kukèní wá lún ràì. Amen. Gvrayí dvbvng we lòng taq wá lún daq we wa nø nøngmaq kà mì sórí. Shaq dvkvng shaq dvkvng. Vchøní Gvrayí dvgøm we. Gvrayí dvgøm a we. Nvmnøng dòng taq nøngmaqí yv̀ng lún lún íe. Werì kaq svng yv́ng lúnlv́m rvtnø gø gø Gvrayí gø kaq svng jórnù gø we zí daq. Wervt nøngmaq nø gǿnì gǿrv̀m nø Gvrayò angcè angí dèdø bǿshà we í rvtnø Gvrayò ngø̀r dvgùng kaq svng nøngmaqí wenzalv́m Gvrayò mvngúv́m lúnlv́m angcè íshàe wa nø shànshér we gà taq yv́ngshì. Dèní RCCC vdòng taq shvngø̀mré vcèrì wa gùng taq ó dèní shvngbe dèpv̀n cèrì shvngbe í gø nøngmaq cúnshà we rvpaq taq angchǿngni Gvray yv́ng kèní zì we ngø̀r dvgùng døngman we ngø̀r dvgùng lòng kaq svng yerì nø angchǿngni dvzaqshì laq lúni welòng kaq svng daqtu dvjaqì nø cúnshì lv́m rvtnø dvzaqshàí wvng nø tiqlv̀ngcè ó mòngkà taq kèní nònggùn zí mvyǿnge shvngbeí Gvray mòngzø̀lòng laq lúni. Amen.